Wie haben ons scheene Leeda jesungen, uk scheene Aunleidunk, daut wie, soo wie daut Licht, dach wie, ooda flamma wie bloos. Ekj hab hia een Varsch, jo, jo, mie met, ekj sach de latste Wäakj een Video, un dee säd, dee eena säd, daut wie een Christen sajcht, today is the day. Un dan stell. Un waut sajcht hee, wia today is the day? Dan fruach hee, what's day? Today is the day that what the Lord had made. Well, we rejoice and happy. So ekj well een Plautdietsch läsen. Dit es de Dach, dän de Herr jemoakt haft, well wie ons freien un froo sennen. So, doa wia uk eena, waut daut Wuat doa wieda brinjt. Wan dee säd bloos, today is the day. Un dan fruagen see, what's day? Un dan boolt säd hee, wia today is the day. Luther säd daut, daut wia de Dach, waut de Herr jemoakt haft. So, soon kjlienen Unjascheet, ekj bruck wie moakjen, ieescht wie met dän, vondoag es de Dach, dän de Herr jemoakt haft. Jo, Peter Wolf woat hia vondoag ons hia met de Bootschoft deenen. Un du woascht komen opp, no wua wie jebät haben un dan woa wie wieda gonen. Oba aula oppnämen. Ons Voda em Himmel, wie komen, wie danken die fa disen Morjen. Wie danken die, daut du hast dän Jeist en de Welt jeschekjt, daut wie kjennen dän Jeist en ons haben, daut wie kjennen daut Wuat wiedabrinjen. Un wie bäden hia uk fa Peter, must du am Krauft jäwen, Weisheit jäwen, daut hee kaun daut räden, waut du am em Hoat jelajcht hast to räden fa ons, daut wie kjennen daut Wuat nämen un daut utläwen. Nich bloos daut hieren, soo aus Jakobus sajcht, daut, wan wie bloos een Hiera sent, wie doonen nich horchen, werkjlich waut daut Wuat sajcht, dan es et krakjt soo aus wan wie een Spieejel kjikjen un doavon gonen. Oba ekj bäd, Herr, daut du woascht jieda eena met ons hia sennen, daut wie kjennen daut Wuat utläwen. Wie bäden un danken en dienen Nomen, Jesus. Amen. Fräd lot ekj junt, mien Fräd jäw ekj junt. Daut wieren Wieed, dee Jesus sajen deed. Un dän Fräd wensch ekj ons vondoag uk. Hee sajcht to siene Jinja: Fräd lot ekj junt, mien Fräd jäw ekj junt. Un ekj wensch ons dän Fräd hia vondoag en dise Vesaumlunk. Mie jankat ons een Varsch to läsen toom Aunfank ut Jesaja 40. Jesaja 40, Varsch 5. Daut sajcht, daut saul toom Väaschien komen, woo harlich de Herr es, un aule Menschen woaren daut seenen. Dit es, waut de Herr sajcht. Hia en disem Kapitel jeit daut om, wie weeten, Jesaja es een profeetischet Buak. Jesaja deit väl em Verut sajen, ooda uk to dee Tiet sajen, waut passieren saul. Un dit es em Verut jesajcht, un hee vesprakjt, daut Jesus woat komen. Un dan sajcht hee hia medden mank, daut hee daut vespräakjen deit, waut von Rada doa woat komen. Dan sajcht hee, en feften Varsch sajcht hee: Dit saul toom Väaschien komen, woo harlich de Herr es. Daut dis Jesus opp de Ieed kjeem, dän gaunzen Radungsplon opp de Ieed foadich to moaken, daut doatoo, un daut to wiesen, woo harlich de Herr es. Vondoag aun Pinjsten, wua de Heilje Jeist utjegoten wort, es daut latste Poat von dän Radungsplon. Soo, de Radungsplon, dee haud mea aus een Poat. Soo, hee must opp de Ieed komen, hee must jebuaren woaren, hee must hia läwen, hee must stoawen, hee must oppstonen, hee must em Himmel foaren. Un dan must hee oba noch dän Jeist schekjen, daut de Radungsplon gaunz foadich wia. Soo wiet aus wie dän Radungsplon vondoag läwen, dan wia daut daut latste Poat, waut hee deed to dän Radungsplon, dän Heiljen Jeist schekjen. Un daut es dan, waut ons daut vondoag jeit. Soo, daut woat dan om dän Heiljen Jeist gonen vondoag. Dit es, jleew ekj, een Topic, wua wie to weinich äwa räden doonen, wiels et jeft twee Sieden. Eene Sied hab wie väl to stell sennen doavon, un de aundre Sied hab wie daut wiet äwadriewen. Et jeft Menschen, waut wiet äwadriewen doonen met dit Topic. Soo, jankat mie dan proowen, aun de Haunt von de Bibel een poa Jedanken rut to häwen von dän Heiljen Jeist. De Tekst fa de Message woat mea ut Aposteljeschicht 2 sennen. Wie woaren doa soo mol de ieeschte Varsch läsen, de ieeschte vea Varsch, Aposteljeschicht 2. Daut es, wua daut doljeschräwen es, woo daut passieren deed, waut passieren deed aun dän Pinjsten. Pinjsten jeef daut aul to de ooltestamentliche Tiet. Doa jeef daut aul Pinjsten. Daut wia de 50. Dach von de Passafast. De 50. Dach von doa, dan wia daut, fieeden see Pinjsten. Daut wia de ieeschte Dach en de Wäakj. Daut wia nich aum Sabat, daut wia aum Sindach. Daut wia de ieeschte Dach en de Wäakj. Oba see deeden nich schaufen dän Dach, de Juden. See hauden eene Vesaumlunk dan uk, eene heilje Vesaumlunk, sajcht ons daut en Mose. Un daut moakt väl Senn, wan wie daut dan denkjen, dan woo daut hia krakjt passieren deed en Aposteljeschicht, aus de Jeist utjegoten wort. Soo, de Menschen wieren nich aun de Oabeit dän Dach, dee wieren aule von de Oabeit loos un dee kjeemen aulemol dän Dach toop. Dee hauden aulemol eene heilje Vesaumlunk dän Dach un krakjt dän Dach kjeem dan de Heilje Jeist rauf. Ekj läs ons hia mol de ieeschte vea Varsch ut Aposteljeschicht 2. Aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula opp de Städ toop. Un pletslich hieeden see, soo aus een Storm, een ruschendet Jelud vom Himmel, soo daut et em gaunzen Hus to hieren wia, waut see säden. Dan sagen see met eemol Tungen aus von Fia, un dee saten sikj opp jieda een von an. See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Soo aus ekj säd, Pinjsten wia nich waut Framdet, Pinjsten jeef daut aul. Un doawäajen wieren see toop aun Pinjsten. See wieren doa toop opp de Städ. Un doa passieed nu waut gaunz Besondret. Waut gaunz Besondret passieed doa, daut de Heilje Jeist doa rauf kjeem. Un wie kjennen daut soo dit sajen, hia soo kjeem Gott siene Harlichkjeit rauf em Jeist. En dän Heiljen Jeist kjeem Gott siene Harlichkjeit rauf. Wie hauden doa en Jesaja jeläst, daut Gott wull sikj openboaren, woo harlich hee wia. Un hia kjeem hee em Jeist, en dän Heiljen Jeist kjeem siene Harlichkjeit rauf. Wie haben Gott aul een kjlien bät trigj to bie en de Bibel nenn un een poa Jedanken ons opphäwen, woo de Harlichkjeit Gottes rauf kjeem. En 2. Mose 20, doa läs wie von, daut aus Mose opp dän Boajch Sinai wia, dan kjeem Gott rauf un jeef de Jeboten doa. Un daut wia soo heilich, daut daut Volkj wull nich mol dicht bie dän Boajch komen. See wullen wajchbliewen, wiels see säden, wie woaren motten stoawen. Gott siene Harlichkjeit kjeem rauf un daut wia sea heilich fa daut Volkj. Lota finj wie, aus de Harlichkjeit en de Stiftshütte wia, en de Tabernakel wia. Doa soo, wan Moses doa bennen wia un hee rut kjeem, dan must hee een Dakj ver sien Jesecht, wiels hee wia bie de Harlichkjeit Gottes jewast. De Menschen kunnen am nich seenen. De Harlichkjeit Gottes wia doa. Aus Salomo dän Tempel buen deed, dan aus hee de Bundeskjist aundroagen deed, doa jankat mie daut to läsen, waut doa passieren deed. 1. Kjennichs 8, Varsch 10 un 11. Daut wie daut dus mol läsen. Aus see dän Tempel foadich jebut hauden, daut de Tempel reed wia, doa wia je dan daut Aulaheilichste, doa gaunz hinjen, un daut wia enjerecht fa de Bundeskjist, wua de Schreftrollen bennen wieren. Un doa wieren mea Dinja, waut doa bennen wieren dan, waut aus een Aundenkjen hauden von ut de Wüste. Un doa soo kunnen de Priesta, de Huagepriesta, mau eemol daut Joa nengonen. Oba nu wia daut aules reed, nu druagen see de Bundeskjist nenn. Un dan jankat mie hia to läsen, 1. Kjennichs 8, Varsch 10 un 11. Et sajcht: Un aus de Priesta ut de heilje Stow rutkjeem, feld eene Wolkj dän Tempel un wort soo harlich aus de Herr es, soo daut de Priesta nich lenja en dän Tempel deenen kunnen. Aus dis Tempel reed wia, aus de Bundeskjist nenjedroagen wort, wua de Schreftrollen bennen wieren, daut wia de Jäajenwoat Gottes, daut wia, wua Gott sikj openboaren deed. Opp dee Städ jinjen de Menschen nenn, de Priesta nenn, un doa openboad Gott sikj, doa säd Gott, waut see sullen doonen. Aus daut doa bennen wia, dan kjeem de Wolkj em Tempel nenn. Un daut sajcht, daut wia soo harlich doa bennen, daut de Priesta, dee musten doa rutgonen, see kunnen nich mea doabennen deenen. Daut wia too harlich. Daut wia de Jäajenwuat Gottes, dee kjeem rauf. De Jäajenwuat Gottes kjeem doa nenn. Un wie finjen noch mea Städen, aus Jesus jebuaren wort, dan kjeem de Himmel rauf, ekj meen, de Enjel rauf, un sungen, un daut wia uk sea harlich. De Menschen kunnen sennen, oba de Schopshoad foll dol, wiels see ferchten sikj fa daut groote Jewaultje, waut doa passieren deed. Wia nich krakjt de Harlichkjeit Gottes, oba wia to seenen, woo harlich daut wia. Aus Jesus jedeept wort, deed de Himmel sikj wada op, un openboad sikj Gott sikj wada, un dan opp dän Boajch, wua hee vekjläat wort. Wua de twee Jinja met am wieren. Dree. Wua de Jinja met am wieren. Doa soo wort daut uk. Doa wort uk de Himmel opjedakjt, un doa sajen see de Harlichkjeit Gottes. Un nu, wua de Heilje Jeist rauf kjemt, es uk ne Harlichkjeit Gottes, waut wie oba veleicht nich gaunz soo kloa seenen doonen, oba daut es de Harlichkjeit Gottes. De Heilje Jeist es een Poat von Gott. Daut es een Poat von Gott. Un rajcht jesajcht es daut nich rajcht sajen, een Poat von Gott, wiels daut jeit nich rajcht to sajen. De Heilje Jeist es gaunz Gott, un wan dee wajch es, blift daut gaunz Gott. Daut jeit nich to deelen. Wie kjennen nich sajen, daut es een Dredel von Gott. Daut es gaunz Gott. Daut aundre es uk aules gaunz Gott. Daut jeit nich rajcht to sajen, wan ekj saj, oba daut Gott, de Heilje Jeist kjemt rauf, un doa es de Harlichkjeit Gottes bennen am. Un ekj kaun mie nich gaunz väastalen, woo daut sent jeft, daut Gott soo väl Jnod to ons haft, un lat dee Harlichkjeit em Menschen bennen wonen. Daut es waut gaunz Grootet, waut doa passieet aun Pinjsten. Gott schekjt dän Jeist rauf, wua de Harlichkjeit Gottes bennen wia, un deed daut en dän Menschen, un daut dee en dän Menschen bennen wonen deed. Daut es waut gaunz Grootet. Un daut must dan uk besonda passieren, daut de Menschen daut wudden jleewen. Un daut es wuarom krakjt daut doa met besonda passieren en Aposteljeschicht 2. Wie woaren ons doa mol Jedanken rutnämen. En Aposteljeschicht 2, doa sajcht et daut ieeschte, daut doa kjeem een Wint. Daut wia soo een Wint, daut hieed sikj soo een Rusch, un doa kjeem een groota Storm. Soo hieed sikj daut, oba daut lat sikj nich, jeit nich to vestonen, aus et werkjlich een Wint jewast es. Hieed sikj soo daut. Un wie weeten mea mol, wan doa waut woat beschräwen ut dän Himmel ooda von Gott, dan woat eefach jesajcht, soo aus. Ekj kaun daut nich kloa beschriewen, wiels et jeit nich. Oba daut wia soo een Wint, daut ruscht un daut Dinkj waut to hieren. Sajcht, daut Hus, daut wort jefelt doamet. Dise 12 Jinja wieren je doa toop. Un ons jinkj nich väl to seenen, krakjt waut daut wia, oba daut es waut doa eent, waut doa passieren deed, daut wia gaunz waut Besondret. Dan kjeem doa de Tung, soo aus von Fia, waut een schwoaret Dinkj es to explain, waut daut meent. Oba ekj denkj, daut haft aul waut to sajen hia soo, wua daut sajcht, daut de Tung wieren aus von Fia. Daut sajcht nich, daut daut Fia wia, daut sajcht aus von Fia. Oba wie daut uk wada vestonen, daut wie nich ons doa een Bilt nämen doonen, daut wie nich weeten, aus et soo es, daut kaun sennen jewast, wie weeten daut nich, oba daut sajcht aus von Fia. Un Bibelutlaja sent veschieden äwa daut, sent nich aule äwareen doaräwa, oba ekj denkj, de Tung kjemt emma wada opp een Tieekjen von de Sproak un von Räden. Wiels daut es waut eene Tung es. Un Jesus haud to siene Jinja jesajcht: "Got nich ut de Staut rut, wacht bat jie de Krauft vom Heiljen Jeist han un dan got un prädicht. Fangt aun en Jerusalem un got en de gaunze Welt un prädicht." Un ekj denkj, hia soo wiest hee met dit Tieekjen, nu es de Tiet. Dee han de Tung, dee kjrieen nu daut Wuat, toom de Gospel prädjen. Met dit, daut de Heilje Jeist rauf kjemt, es de Tiet, es de Jeburtsdach, toom daut de Gospel foadich es, de gaunze Radungsplon foadich es, nu kjenn jie daut prädjen. Ekj denkj, daut es de Tieekjen von de Tung, waut hee doa well sajen, daut nu es de Tiet, nu kjenn jie gonen. Un aus von Fia kaun eena veleicht uk veschiednet äwadenkjen. Oba ekj denkj, wan wie doa een bät äwadenkjen, dan woat daut daut. Fia steit meist emma aus een Tieekjen fa eene Reinjunk, toom waut reinjen, ooda fa Jerecht. Fa eent von dee beid Dinja steit daut. Un en Matäus 3 Varsch 11, doa sajcht Jesus, nä, Johanes sajcht daut: "Ekj deep junt met Wota, oba dee waut hinja mie kjemt, woat junt met Jeist un Fia deepen." Un soo daut kaun sennen, nu daut nu, daut daut opp dise Städ sajcht hee, jie han daut Wuat Gottes nu, jie kjennen daut räden, un daut woat waut doonen. Daut woat de Menschen wiesen, daut rajcht un orrajcht sent twee Dinja, daut woat et en eent doonen. Un ekj denkj, daut es krakjt waut passieren deed. Wan see prädjen deeden, daut Wuat Gottes prädjen deeden, waut passieed? Wan see säden, waut mott wie doonen, daut wie kjennen jerat woaren? Wan see säden, dee sent orrajchte, faulsche Liera. Daut deed de Menschen uteneen doonen. Un wan wie daut en Matäus 3 Varsch 11 doa wieda läsen, em Kontext, jeit et om Jerecht, jeit et om een Säw. Wua hee sajcht, daut Jesus woat met Jeist un Fia deepen, doa hinja, doa sajcht et fuaz, hee woat junt äwa, dee woaren äwa een Säw jeschekjt woaren, dee woaren uteneen jedeelt woaren. Un ekj denkj, daut es krakjt waut doa passieren es, hia aunfangen to prädjen. Un ekj denkj, dise twee Tieekjens sent eefach een bät Tieekjens von dise Tiet, goot prädjen. Daut woat de Menschen eendeelen, wäa daut jleeft un wäa daut nich jleeft, woat daut bestäwen. Un uk daut aundre, daut kaun ons rein moaken. Es et nich de Jeist, dee ons daut Läwen rein moaken deit fa ons? Es et nich daut Wuat, waut jeprädicht woat, waut ons daut Läwen rein moaken deit? Daut es nich, daut de Prädja besonda es, oba daut Wuat, waut daut Läwen haft, daut woat jeprädicht un eena kaun seenen, dit mott ut mien Läwen rut. Doaderch jeit daut Läwen rein to moaken. Un daut dredde Dinkj, waut wie jeseenen, see wieren voll von dän Heiljen Jeist. Soo, de Jeist, dee kjeem eefach en de Menschen nenn. Opp dise Städ kjeem de Jeist vom Himmel rauf, dee wort en de Menschen nenn un see wieren voll doavon. Doa woat noch mol jesajcht, daut eena kaun de Mensch dän Jeist veleicht soo un soo wiet han, nich gaunz han, Mensch haft dän Jeist gaunz ooda äwahaupt nich. Oba maun kaun voll sennen von dän ooda nich voll sennen doavon. Waut daut Wuat voll von es, kjemt daut Mul von äwa, doa derw wie nich lang froagen, waut daut aula meent. Oba wan wie met wäm vetalen, dan weet wie boolt, von waut dee voll es, nich? Von waut emma dee rät. Besonda wan wie waut eene loose Vetal han, wua et nich om dit ooda om daut jeit, doa kjemt daut fuaz rut, von waut wie vetalen. Un doa kjenn wie seenen, von waut de Mensch voll es. Un dise, dee wieren soo jepackt met dit, waut hia passieren deed, see wieren voll von dän Jeist. Un wia daut bloos daut Aulawichtichste, waut an wia, daut wia de Jeist. See wieren voll doavon, daut de Jeist Gottes wia nu doa. Veleicht noch een Jedanken to dän Wint. Ekj haud hia äwa hia nich aun jedocht. De Wint es emma, daut sajcht je, daut wia een Jerusch, daut es een Wint. Oba de Wint es fa mie de baste Dinkj to dän Jeist explain. Daut jeft meist kjeen illustration to dän Wint, to dän Jeist explain. Daut jeft meist nich. Oba de Wint es een feinet Dinkj to. Dän Wint, wan daut pusten deit buten, daut windich es. Wäa kaun dän Wint seenen? Dän Wint jeit nich to seenen. Oba waut de Wint deit, daut jo. Daut jeit to seenen. Un soo es daut met dän Jeist. Dän Jeist kjenn wie nich seenen. Wie kjennen daut nich seenen, aus de Mensch dän Jeist haft ooda nich. Waut de Jeist en dän Mensch deit, daut jo. De Wint es een feinet Dinkj to explain, wuarom ea, woo de Jeist schaufen deit. Un ekj denkj uk, daut es wuarom daut hia de Faul es, daut passieet, aus et es een Wint, soo aus een Wint jekomen, daut daut doa han paussen deed. Hia soo aun disen Pinjstdach wort eemol dän Heiljen Jeist utjegoten. Daut tweede Dinkj, waut hia aun disen Dach passieren deed, daut wia, see prädjen met Macht. See fungen aun to räden un see fungen aun to prädjen. Un mie jankat hia een bät wieda to läsen von wua wie wieren. Ekj well Varsch 4 noch eemol läsen, dan bat Varsch 8 en Aposteljeschicht 2. See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Doa wonden dan en Jerusalem Juden, gottesferchtje Mana von aule Lenda unja dän Himmel. Soo aus daut Soo, aus see daut Jelud hieeden, kjeemen een grootet Deel, kjeem een grootet Deel vewillat toop, wiels see hieeden, daut dee en jiedrem siene Sproak räden deeden. Gaunz vewundat fruagen see: Sent dit nich aul dise, dee doa räden ut Galiläa? Woo es daut dan, daut wie dee en jiedra en siene ieejne Sproak hieren? Hia soo passieet nu waut gaunz Besondret. See hauden dän Heiljen Jeist nu jekjräajen. Un daut wia daut Gaunze, waut doa passieet es, dit Jerusch, daut Gaunze, waut doa passieet es, daut es doch woll soo lud jewast, daut de Menschen ut de Staut, dee haben et jehieet. Un see komen vewundat doahan un sent nieschierich, waut jeft et nu? Waut jeit aun? Waut hab wie hia nu? Ekj denkj, daut veleicht, aus et tiedich jewast, daut see doawäajen nich haben äare Vesaumlunk jehaut. Nu, dit, waut wie hia em Kontext nu läsen doonen, aus see ieescht aula toop sent, aus de Menschen ieescht sajen, hia, un dee sent bedrunken, dan es et noch mol Klock 9 zemorjes. Soo daut de ons denkjen vondoag nu noch tiedich jewast, aus dit passieet es. Wie weeten nich, waut et dan krakjt to dee Aunjewanheit jewast es, wan et bie an es tiedich jewast, oba daut es aulemol fuaz zemorjes jewast. Un see komen toop un sent nieschierich, waut jeft et doa. Un dan hieren see doa gaunz waut Besondret. Gaunz waut Besondret. Un daut haben see noch nich ea jehieet. Un daut es, daut dise Menschen von Galiläa, Galiläa wia eene Staut, daut wudd soo jenant woaren aus eene läaje Staut, läach jelieede Menschen, eene läaje Klauss Menschen. Daut wudd nich onbedinjt eene huage Klauss Menschen sennen von dee Staut. Un dee räden doa, doa sent veschiedne Menschen en de Jäajent. Daut sajcht Juden von de gaunze Welt. Et kjennen veleicht sennen Juden, waut doa sent wajchjetrocken west, mol en veschiedne Lenda, ooda uk nich Juden, waut sikj haben toom Judentum bekjieet. Soo een Stekj sent doa jewast un haben veschiedne Sproaken kunt. Un see komen doahan un see hieren eefach äare ieejne Sproak räden. See komen doahan un see hieren bloos krakjt äare Sproak. See hieren nich bloos de griechische Sproak, waut to dee Tiet dan de Hauptsproak wia. Un hia fangen see aun to wundren, waut jeit hia aun. Un dise Jinja, waut hia räden deeden, ekj weet nich, aus see haben jieda eene veschiedne Sproak jerät, ooda aus see eefach bloos eene Sproak jerät haben, dee aundre haben dan äare Sproak kunt vestonen. Waut krakjt passieet es, kaun ekj nich sajen. Oba daut sajcht, see räden en veschiedne Tungen, en veschiedne Sproaken, soo aus an daut mäajlich jejäft wort, un see prädjen doamet daut. Poa Jedanken to dit. Kom lota noch mea doaropp. Waut hia wichtich es to bemoakjen, daut es, daut dee hieden äare ieejne Sproak, daut wia nich ieescht waut nich to vestonen jinkj, see hieden äare ieejne Sproak, daut es waut hia de Tungenräden meent. Un dit wia een Aunfank von waut Nieet. Dit wia een Aunfank von waut Nieet. Gott haft daut derch de Bibel emma soo jedonen, daut hee, wan hee waut Nieet aunsaten deed, daut deed hee met Wunda. Sea väl finj wie daut soo daut. Wan hee waut Nieet aunsaten deed, ea daut rajcht jesajcht, wudd wie sajen, vollstendja moaken. Nieet haft hee nich soo väl aunjefongen, wiels hee haud een Plon, daut wia derch, hee muak bloos vollstendja un vollstendja. Aus hee daut niee Bunt, dän gaunzen Radungsplan aunsaten deed, daut deed hee met Wunda. Daut de Menschen sullen jleewen. Daut mott wie hia bloos kloa hoolen, lota woa wie noch eemol lota noch doa nopp komen, waut vondoag passieren deit, wan Menschen Heiljen Jeist kjrieen. Soo, eent wia, waut hia besonda wia, daut see en veschiedne Sproaken räden deeden. Un dan funk Petrus mol aun, ekj woa nich de Varschen hia aula läsen, waut Petrus hia prädjen deed. Oba ekj woa daut dan sajen, läst junt daut wellich no. Waut Petrus hia aunfangen deed, hee sajcht, kjikj mol, dee sent nich bedrunken, oba waut passieren deed, es daut, waut em Oolen Testament jeschräwen es. Dan fangt hee aun ooltestamentliche Varschen to nämen un dan sajcht hee, kjikj mol, jie kjanen daut Oole Testament, Jie weeten, waut hia passieet es. Un kjikj, dit stemt. Hee sajcht toom Biespel, waut hia vondoag passieren deit, daut finj wie en Joel 3, Varsch 1 bat 5, doa finj wie daut, un dan Petrus de Varsch, un dan sajcht hee, kjikj mol. Doa schrift daut soo un soo un soo, un dit passieet hia vondoag. Soo, daut Oole Tastament jeit en Erfellunk. Soo prädicht Petrus doa to Enj. Un dan sajcht hee wieda, un sajcht hee, un jie, waut doa han disen Jesus mank junt jehaut, dee han am veuadeelt, wiels Gott sien Plon es, daut wia, dee han am en de Sinda äare Henj jejäft, daut dee am kjriezjen sullen. Un de Psalm David haft jeschräwen, daut dän sien Fleesch woat nich vewäsen. Un dee es nich vewäst, dee es oppjestonen von däm Doot. Soo daut prädicht hee an doa un sajcht daut Oole Tastament, dan wiest hee, kjikj mol, dit es waut passieet es. Un daut helt hee an de Prädicht soo väa. Daut Jesus jekjriezicht es un oppjestonen vom Doot, hee nich em Doot jebläwen es. Aus Petrus dit prädjen deed, hee stunt ver de Menschen un prädicht, un aus hee dit prädjen deed, dan läs wie am Varsch 37, Aposteljeschicht 2, Varsch 37, doa sajcht et dan aulmol soo dit. Aus see dit hieeden, jinkj an daut derch de Hoaten. Un see säden to Petrus un de aundre Apostel: Jie Mana un leewe Breeda, waut sell wie doonen? Dit wia nuscht waut Framdet, waut see hieeden. Dit wia en dee Staut, wua de Schreft wia. Dit wia en dee Staut, wua see daut Oole Tastament kjanen deeden. Dit wia kjeene niee Openboarunk. Dit wia kjeene niee Bootschoft. Hee deed an bloos erkjläaren. Hee deed an bloos erkjläaren, waut jie weeten un waut passieet es. Hee deed bloos jän äwahoolen. Un nu woat eemol, aus de Jeist utjegoten es, nu es doa ne Macht benn. Nu es doa ne Macht en de Wieed benn. Un dan jeit de Menschen derch de Hoaten un froagen soo: Jie Mana, oba leewe Breeda, waut sell wie doonen? Un dan wada sajcht, Varsch 38 sajcht Petrus, Petrus säd to an: Kjieet om un lot junt aula en Jesus Christus sienen Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Soo, dan sajcht hee an hia, waut see sellen doonen. See sent äwafieet worden von äare Sindhaftichkjeit, wäajens see sagen, waut nu werkjlich Woarheit wia. Un dan sajcht Petrus, waut see sellen doonen. See sellen eefach bloos omkjieren von äa Sindenläwen, wajchdreien von daut, Buße doonen doaräwa un sikj deepen loten, daut see dän Heiljen Jeist kjrieen. Wada en de wiedre Varschen, ekj well 38, 39 un 40 läsen, bat derch 41 uk mol. Dit es, waut Gott junt un june Kjinja vesproaken haft, un aul dee, waut wiet auf sent, dee Gott, ons Herr, no sikj roopen woat. Petrus säd to an noch derch väle aundre Wieed un ermond an: Lot junt ut dise vedreide Generation rutraden. Un dee sien Wuat met Freid aunneemen, leeten sikj deepen, un aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toojekomen. Aus hee hia prädjen deed, un hee sajcht, hee ermond an met mea Wieed. Hee haft noch mea jesajcht aus waut hia doa jeschräwen es, daut finj wie hia. Ermond an: Lot junt rutraden ut dise vedreide Generation. Daut meent, ut dit Läwen, wua jie benn sent, jie han de Bibel doa, oba jie jleewen daut nich. Jie han daut Oole Tastament doa, oba jie jleewen daut nich, daut dis Jesus werkjlich de Rada es. Hee sajcht: Lot junt ut dee Lia mol rutraden un jleeft aun daut Wuat Gottes. Un dan sajcht daut, doa wieren Menschen, dee doa reed wieren, daut to jleewen. Opp dise Prädicht, aus hee de prädjen deed, doa wieren 3000 Menschen. Rom 3000 Menschen. Dee säden: Dit, waut dise hia prädicht, waut dise hia prädjen, daut jleew ekj. Ekj moak dän decision, daut ekj fang daut aun to jleewen. Daut dän Jesus, waut doa jekjriezicht es, daut es ons Rada. See jleewen daut. Un doa wieren aun een Dach 3000 Stekj, see muaken eefach bloos friewellich, sajen see: Jo, dit näm ekj aun, waut dee lieren deit. Daut es dan, waut daut jinkj. Aus see daut wudden aunnämen, waut dee lieren deit, un see worden sikj eenich, see neemen daut aun un leeten sikj deepen dän Dach, rom 3000 Stekj. Daut es eene groote Macht, waut hee doa jeprädicht haft. Daut es kjeene eefache Sach, waut doa passieet es. Ekj weet nich, woo väl Menschen sent toop jewast. Veleicht 10.000. Wie weeten daut nich. Veleicht uk 4000. Wie weeten nich. Oba et sent väle Menschen toop jewast. Un 3000 Stekj wieren sikj eenich, wie nämen daut aun. Soo, nu dit nu aul, dan hab wie aul jeseenen, daut aus fuaz aus de Jeist utjegoten wort, wort met Jewault jeprädicht un de Jeist deed siene Oabeit. Un daut es nich bloos needich, daut wie een Wunda mea en de Bibel haben. Oba daut es needich, daut wie daut bestädjen kjennen un bewiesen kjennen, daut daut Woarheit es. Daut dit es werkjlich, waut Gott well. Daut es nich bloos waut Besondret passieet, doa soo daut wie mol ieescht wada hia dän Jeruschen. Un veleicht hast du wada, hast veleicht met jedreemt, hast du een poa Tungen jeseenen, waut en de Fia loten deed. Nu, hee bewiest dit met een Wunda, dit es, waut ekj schaufen doo. Wan et nu bloos dise poa Menschen jeseenen hauden, bloos dit auleen fa sikj un hauden daut doljeschräwen, dan kunn et en Twiewel jestalt woaren. Oba met dit, waut see räden deeden, daut 3000 Menschen en een Dach toom Gloowen kjeemen, bewiest daut, dit es werkjlich Gott siene Oabeit doa jewast. Soo, daut es doa needich fa de Uasoak, daut wie daut jleewen kjennen, wiels Wunda es bloos fa onjleewje Menschen. Wunda sent emma doatoo, daut de Menschen sellen jleewen, wan see nich jleewen. Daut es, waut een Wunda doa es. Daut seenen wie hia, un daut wia, wan Jesus opp Ieed wia, hee deed väl Wunda. Wuarom? Daut de Menschen sellen jleewen, daut hee de Sän Gottes wia. Aundasch wudden see daut nich jejleeft haben. Un doa wia, wan daut nich passieet wia, dan wudden wie daut kjennen en Twiewel stalen, aus hee veleicht bloos een bät een besondra Mensch wia. Daut es emma doafäa, daut daut saul bestädicht sennen, dit es Gott siene Oabeit doa. Dan fa daut näakjste, woo kjemt de Heilje Jeist vondoag en de Menschen nenn? Aulsoo, doa kjemt hee en de Menschen nenn un daut jeft fuaz een grootet, waut Grootet auf. Woo passieet daut vondoag, wan de Heilje Jeist en de Menschen nenn kjemt? Wiels vondoag es deselwja Jeist waut dan. Gott sien Jeist endat nich. Daut es deselwja Jeist. Vondoag un dan. Wie seenen daut, rajcht jesajcht, hia fuaz aum Pinjsten. Dise 12, aus see dän Jeist kjrieejen, hia passieet gaunz waut Besondret. Oba von dise 3000 Stekj finj wie aul nuscht. Von dise 3000 Stekj, waut doa sikj dän Dach bekjieeden un sikj deepen leeten, sie ekj mie secha, see haben dän Heiljen Jeist dän Dach jekjräajen. Doa rät nuscht von een Wint un nich von Fiaflaum. Doa es daut nich mea. Rät bloos von, daut see sellen daut aunnämen, sikj deepen loten un see woaren dän Heiljen Jeist kjrieen. Daut es aules, waut doa to sajen es doavon. Un wie finjen daut derch de Bibel. Derch de gaunze Bibel, wua emma Menschen toom Gloowen komen. En Aposteljeschicht finj wie mea aus daut, wua Menschen toom Gloowen komen. Wie finjen doa opp twee Städen. En Aposteljeschicht finj wie opp twee Städen, wua en Tungen jerät woat, aus de Heilje Jeist rauf kjeem. Un daut es en Aposteljeschicht 10. Doa finj wie von, wua Petrus no dis Kornelius jinkj. Un doa soo daut Wuat prädjen deed. Dan funk hee aun en Tungen to räden. Doa sajcht daut nich krakjt, waut daut jewast es, aus see en Tungen jerät haben. Oba doa sajcht daut, doa passieed daut. Un dit wia wada eene Städ, wan ekj, daut doaf es dit sennen, daut wie wäajens Ongloowen, daut et passieren must. Petrus wull doa nich gonen. Hee jleewd daut nich. Un schlieslich sajcht hee: "Ekj woa daut doonen." Un hee jinkj. Un dan, aus hee dit hia sach, dan wia hee sikj gaunz secha: "Kjikj mol, de Radunk es nich bloos fa ons." Gott must dit Tieekjen hia wiesen. Hee must daut dän Jeist de besondre Wajch raufschekjen, daut dit to seenen jinkj, nu bewäacht hia waut. Un daut de Menschen jleewden: "Oh, jo, dis Jeist es uk fa een Soldot, fa een, waut nich een Jud es. Es daut uk." Soo, daut must met een Wunda beteekjent woaren, daut dis Jeist es uk fa dän. Un dan finj wie noch eene Städ, daut es en Aposteljeschicht 19. Un dit wia, aus Paulus un dan en Efesus wia. Doa soo passieet daut uk, kjeem Paulus doa han un fruach: "Ha jie aul dän Heiljen Jeist?" Un sajen see: "Wie haben noch nich mol von soont jehieet, wie weeten nich mol, waut daut es." Un dan sajcht hee, okay, woat an daut secha explained haben, waut daut Gaunze wia, waut de Heilje Jeist wia un soo wieda. Un dan sajcht hee, daut see, hee wudd an deepen opp dän Heiljen Jeist no, un hee läd Henj, un see kjrieejen dän Heiljen Jeist, un dan rät daut wada von daut see en Tungen räden deeden. Un daut sajcht, doa wieren rom 12 Stekj. Rom 12 Mana, waut doa wieren, waut daut passieren deed. Un dit es wada eene Städ, see jleewden aul aun Jesus, oba see wisten nich, daut de Heilje Jeist doa wia. Oba toom daut wiesen, daut uk fa soone Städ de Heilje Jeist doa wia, passieed dit. Un wan wie wieda läsen dan derch de Bibel, krakjt en Efeesabreef, Kapitel 1, Varsch 13, dan kaun ekj mie daut eemol to läsen. Efeesa 1, Varsch 13, daut wia krakjt aun deeselwje Staut, ooda de Kjoakj, waut aun dee Staut wia, wua Paulus dan jewast wia un haud Henj oppjelajcht, haud dän Heiljen Jeist jekjräajen. Doa schrift Paulus lota een Breef aun un dan sajcht daut: "Un soo wia daut met junt, dee jie de Woarheit jehieet hauden, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist." Mau daut finj wie nich. Un ekj denkj, wan et soont wia, waut doa emma en eene besondre Wajch passieed, dan hab wie daut mau en de Bibel. Oba dän Heiljen Jeist kjricht een Mensch eefach bie de Wadajeburt gaunz jeweenlich, onen daut doa waut Besondaret passieren darf. Bloos met däm, daut een Mensch jleewen deit aun daut Wuat Gottes, bekjieet sikj, nemt de Radunk aun, schenkjt Gott dän Heiljen Jeist en dän Mensch. Doa jeit gaunz waut Besondaret aun, oba wie kjennen daut nich seenen un väl Menschen kjennen daut spieren. Oba doa jeit gaunz waut Besondaret aun, doawäajen, oba wie seenen daut nich, wie spieren daut nich. Doa passieet nich, doa darf nich en Tungen räden passieren. Doa darf nich een von dit Jebrissel oppkomen. Doa darf nich irjent waut oppkomen. Gott schenkjt dän Jeist eefach jrod soo. Wuarom brukt daut vondoag nich? Wiels wie haben de Bibel, waut daut selfst beteakjnen deit nu. Dan, aus dit passieed, dan hauden see kjeene Bibel nich doa vom Nieen Tastament. Niee Tastament jeft daut nich. Daut woat krakjt doamet von de Jeschichten sent oppjestänen, sent em Nieen Tastament aunjekomen. Oba see kunnen nich daut Niee Tastament läsen un denkjen: "Oh jo, ekj kaun seenen, met dit es et secha, daut dit es fa aule Menschen." Es dit waut ekj jeläsen? Sent wie wajch. Un doawäajen passieeden dise Wunda, daut see daut wisten, dit es fa aulem. Un de Teakjens. Soo vondoag, wan een Mensch dän Heiljen Jeist kjricht, eena, dee feelt daut veleicht schia, de näakjsta feelt eefach nich. Un daut jeit nich om Jefeel, daut jeit om Gloowen. Daut es wichtich, daut wie daut jleewen doonen un doa darf nich waut Besondaret passieren. Doa darf nich waut Besondaret passieren. Bloos daut Jleewen un Gott schenkjt dän Heiljen Jeist eefach opp dän Mensch. Gott schenkjt dän eefach. Secha, een Mensch, waut dän Heiljen Jeist haft, dee woat nich nuscht doavon erwoaren. Daut meent nich, daut dee fuaz mott daut erwoaren. Oba dee woat daut sea boolt, waut hee daut erwoaren, doa es de Läwd waut en mie benn. Doa oabeit waut en mie benn. Mien Denkjen woat aundasch, mien Bibel läsen woat aundasch, waut eena meist von jieda Mensch hieren deit, dee sikj bekjieet haft, dee sajcht: "Nu, wan ekj Bibel läs, dan vesto ekj daut opp eemol. Ekj wist nich, waut et meent, nu vesto ekj daut opp eemol." Haft sikj krakjt woo goot een Mensch läsen kaun. Jo, un dee vesteit daut, haft nich väl aun, sajcht nich väl. Wan de Jeist doa es, dan jo. Soo, dan passieet daut Besondre. Vondoag passieet daut krakjt daut Besondre, oba daut jeit von buten nich to seenen. Wan de Mensch dän Heiljen Jeist kjricht. Oba wie haben dänselwjen Heiljen Jeist. Dee es nich schwaka, dee es nich weinja. Daut es krakjt daut selwje. Bloos vondoag fangt daut nich aun. Vondoag haft daut aul lang jedreit un doawäajen brukt daut nich Wunda to beteakjnen. Un äwent en Gott siene Uagen en de jeistliche Sach es daut een grootet Wunda, wan een Mensch dän Heiljen Jeist kjricht. Oba doa darf nich utalich waut passieren. Noch kort een Jedankengank, om een bät to bekjikjen, un daut es, waut es de Uasoak von de Heilje Jeist opp de Ieed, en de Menschen? Waut es de Uasoak doafäa? Waut haft Gott een Plon met daut? Hia soo, woa wie no Johanes dreien. Dee doa rät Jesus selfst doaräwa. Johanes 14, Varsch 26. Johanes 14, Varsch 26 sajcht: "Oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun daut denkjen halpen, waut ekj to junt jesajcht hab." Gott haft een Ziel met daut, met dän Heiljen Jeist, un daut es, daut hee saul de Menschen lieren. De Heilje Jeist saul de Menschen lieren. Daut es krakjt waut ekj ieescht aul sajen deed. Wan een Mensch sikj ieescht bekjieet haft, dan woat eemol, dan kjikjt hee en de Bibel nenn un sajcht hee: "Ekj hab never jewist, waut de Bibel sajcht." Wuarom? Wiels de Heilje Jeist lieet dän nu. Nu es de Heilje Jeist doa un dee openboat de Bibel, dee dakjt dee emol op, dan woat ons daut dietlich, waut de Bibel werkjlich sajcht. Un daut es krakjt, wuaropp daut räden deit, wan et sajcht, de Heilje Jeist woat de Menschen lieren. Dee lieet dee doa. Dee lieet dee derch de Bibel. Wie motten eent sea kloa haben. De Heilje Jeist woat kjeenmol, kjeenmol ons waut lieren, waut nich met de Bibel stemt. Nie nich. Wan wie jleewen, daut de Jeist ons ieescht waut lieren deit, waut oba een bät froagelich es met de Bibel, daut es nich de Heilje Jeist. Daut stemt emma, emma met de Bibel. Un de Hauptsach, wuaderch de Heilje Jeist lieren deit, es derch de Bibel. Dee kaun ons bie uk waut denkjen halpen un waut wiesen, waut wie sellen doonen, ons bedenkjen. Oba de Hauptsach es emma de Bibel, wuaderch dee lieren deit. Daut es emma de Bibel. Un hee sajcht uk, de Heilje Jeist woat an denkjen halpen aun daut, waut ekj junt jesajcht hab. De Jinja kunnen je opp kjeene Wajch aules en Denkj hoolen, waut see aules jehieet hauden. Wia onmäajlich. Oba daut sajcht, de Heilje Jeist woat junt denkjen halpen. Un aus hee aunfunk dän Breef to schriewen, dan halpt de Jeist an denkjen. Un see kunnen daut dolschriewen. Selfst wan see kjeenmol aule haben en Denkj jehoolen. Dee schaufen doa noch krakjt soo. Wan wie de Bibel läsen, dan jrod dan denkj wie äwa weinich. Oba wie weeten daut, waut doa es. Lota, oba wie haben sikj väl aun daut, halpt de Heilje Jeist ons denkjen, waut wie dan jeläst haben. Dee halpt ons vondoag dän Dach noch denkjen. Waut wie jeläst haben en de Bibel, waut en de Bibel steit, waut wie jehieet haben un waut emma. Daut es eene Uasoak, wuarom dee hia es opp de Ieed. Toom ons derch ons Läwen halpen, toom ons leichta moaken en ons Läwen. Daut daut Christenläwen leichta es, daut wie nich ons doa mank vebeistren. Hee sajcht daut, ekj lot junt nich trigj aus Weisen, aus Kjinja onen Elren. Soo lot ekj junt nich trigj, wan ekj nom Himmel go. Ekj well junt dän Treesta schekjen, dee woat junt halpen. Haft daut sea goot jeplont, een sea wundaboaren Plon, waut Gott haft doa soo. Johanes 16, Varsch 13. Doa sajcht hee uk een Jedanken, daut sajcht, oba wan de Jeist de Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft, un woat junt sajen, waut noch komen saul. Dit es meist krakjt daut, waut wie jrod jeseenen haben, oba ekj jleew, daut es noch een, kaun maun noch een kjlien bät wieda doonen. Waut jeft dan waut emol en de Bibel, dan läs wie waut, wie weeten nich, waut daut meent. Uk wan wie dän Heiljen Jeist haben. Un dan brukt daut foaken, daut wie bäden doonen un Gott froagen: "Wies mie. Wies mie." Un hee lieet ons de Woarheit. Hee lieet ons, woo de Bibel rajcht to vestonen. Oba foaken nich bloos met emol äwaläsen, eensmol brukt daut mea. Eensmol brukt daut äwa un äwaläsen un bäden. Un hee haft uk doa eene Uasoak fa. Hee wudd daut kjennen, bloos dit leicht ons daut wiesen. Wie wudden daut nich soo leicht en Denkj hoolen, es daut. Wan wie mea motten doamet schaufen, waut wie daut ieescht mol kloa haben, waut daut meent, dan es daut väl fausta en ons Kopp enn. Hee haft eene Uasoak doafäa. Oba hee well ons daut lieren. De Jeist es doa, toom ons de Woarheit lieren un toom ons de Bibel rajcht to vestonen. Daut es waut de Jeist doa es. Un hee well uk siene Oabeit doonen, wan wie opp am horchen doonen, am froagen doonen, hee woat ons daut jäwen. Un dan noch Varsch 8, Johanes 16. Doa sent noch emol een poa Jedanken bie, waut de Heilje Jeist deit. Un wan dee komen woat, woat hee de Welt äare Uagen opmoaken, äwa waut Sind es, un äwa waut Jerajchtichkjeit es, un äwa waut jerajcht es. Un dit passieet vondoag dän Dach noch. Derch Bibel läsen un derch prädjen, opp eemol sitt een Mensch, waut Sind es. Daut stälen un Menschen doot moaken Sind es, daut weeten de dietsche Menschen aula. Daut es von kjlien aun jelieet. Oba dee haben välmol nich vestonen, waut Sind meent. Daut es eene Sind, oba dee weeten doano nich, waut Sind meent. Wan see daut Wuat hieren doonen ooda daut läsen, dan bam hastich, dan jeit daut soo deep em Hoat nenn, jeit daut uk derch daut Hoat, daut es de Jeist, dee schauft doa. Een Mensch haft sikj krakjt jlikj, woo goot hee de Bibel kaun, wan de Jeist Gottes nich schaufen deit, dan jeit nuscht doavon. Un doano mott wie kloa haben, wan de Jeist Gottes uk schaufen deit, haft de Mensch siene ieejne Entscheidunk, nä to sajen. Daut meent nich emma, wan de Mensch nich well, daut de Jeist nich jeschauft haft. Wan hee selfst nä sajcht, dan es daut nä, oba de Jeist Gottes, dee äwafieet dän Mensch. Un doa woat kjeen Mensch ver Gott stonen een Dach un sajen: Sind hab ekj kjeenmol beläft. Gott weet sikj doamet. Gott haft daut soo enjesat, daut jieda Mensch haft eemol to dee Kloaheit jekomen, waut Sind es. Jieda Mensch. Un uk waut de Jerajchtichkjeit es. Hee sajcht nich bloos: Du best een domma Mensch. Kjikj mol. Gott es soo jerajcht un dit well hee die schenkjen. Dit well hee die jäwen. Wan wie daut, de Radunk em Gloowen aunnämen, dan soo jerajcht aus Gott es, daut deit hee ons jäwen, dan sent wie uk soo jerajcht. Hee jeft ons daut. Un hee wiest ons, waut Sind es un waut Jerajchtichkjeit es. Daut wiest de Jeist ons sea kloa. Un hee haft siene Oabeit doa. Un dit sent een poa, un ekj denkj, daut mieeschte waut bie die daut kjemt, kjemt aula hia unja. Soo aus daut, Jeist es uk doa, dän Mensch vemonen derch sien Christenläwen. Kaun oba uk, kjemt uk doamet unja, wan hee ons de Woarheit lieren deit, wan hee ons de Bibel moakt vestonen. Kjemt doa aula unja, daut hee ons dan uk vemonen kaun. Doa sent veschiedne Dinja, wua de Jeist aun ons schaufen deit, oba ekj denkj, wan wie dit vestonen haben, daut de Jeist es doa, daut wie de Bibel vestonen kjennen, daut wie weeten, waut Woarheit es, un daut wie ons doaraun hoolen doonen, daut äwaje kjemt aula doa unja. Dan hab wie väl beschekjt. Un ekj denkj, välmols hab wie en onse Welt, von dee, aus ekj ieescht säd, äwa dit Thema woat soo weinich jerät, muchten jie nich mea aus ieescht een aundre Kjoakj, waut ekj weet. Doa woat nich soo väl von dän Heiljen Jeist jerät. Hia un doa een bät, jo. Woat soo weinich jerät, daut wie nich mea weeten, waut de Jeist krakjt aun schaufen deit. Buta, wie seenen de aundre extreme Sied, daut es emma aules von dän Heiljen Jeist. Dän Heiljen Jeist erfelt sennen un, un. Daut daut aules soo huach woaren deit. Doa mott wie dän Balance hoolen. Gott haft dän Heiljen Jeist opp de Ieed jeschekjt fa eenen gaunz besondren Zwakj. De Harlichkjeit Gottes wont en ons Hoat. Un bowenaun lieet hee ons de Woarheit. Un daut es een sea, sea grootet Jeschenkj, waut wie haben. Es kjeenmol ea en de Bibel es daut passieet, aus nu em Nieen Tastament. Em Oolen Tastament, dan wieren de eensje Menschen, dee dän Jeist Gottes hauden, oba nich kjeenmol eene gaunze Grupp. Doa wia kjeenmol eene Grupp Menschen, waut toop wieren, waut aula dän Heiljen Jeist kjrieejen, soo aus dise 12 Apostel hia kjrieejen. Daut jeef et em Oolen Tastament nie nich. Oba hia jeef Gott daut. Un daut, wie läwen en eene sea goldne Tiet, en eene sea, sea groote Tiet. Un ekj denkj, wan wie dän Jeist woanämen, wan de Jeist ons monen deit, waut emma daut es. Eenjemol kaun daut sennen, wan wie enne Oabeit, licht ons waut opp daut Hoat to bäden. Dan kaun de Jeist Gottes sennen, dee sajcht: "Ekj hab fa dän väl to bäden." Wie haben veleicht no idea, wuarom ekj saul fa dee Persoon bäden. Oba de Jeist, dee weet daut. Ooda wie sellen mol gonen to wäm waut sajen. Daut wie ieescht en de Enleidunk aul hauden. Wan wie ons loten von dän Jeist leiden, wan ons veleicht fält een Haundlast doa Äten to jäwen. Veleicht fält dän een poa Wieed to sajen. Veleicht fält dän Wuat to sajen un sajen: "Weetst waut? Gott haft die jemoakt, du best perfekt jemoakt un Gott haft die leef." Een Haundlast es meist emma sea vetwiewelt äwa sikj selfst. Veleicht fält dän een poa Wieed to sajen, wan daut em Hoat licht, wan wie dän Jeist jehuarsom sent. Daut es een gaunz besondren Zwakj, daut en sien Rikj buen. Ekj wensch, daut ons dit bloos kunn Moot jäwen. Ekj denkj nich, daut ekj väl waut Nieet jesajcht hab, wiels daut es eene oole Jeschicht. Oba ekj wensch, ons kunn bloos Moot jäwen, daut wie mea uk dän Moot haben, dän Jeist to jehorchen un daut to läwen, waut hee von ons well. Ekj wudd froagen, noch eene Stund to bäden, wua daut paussent es. Voda em Himmel, wie sent die sea dankboa fa dise Jeläajenheit. Wie danken die sea, daut du doa best, daut du die om ons kjemmren deist un daut wie doa diene Kjinja sent. Wie danken die, daut du dän Radungsplon gaunz foadich jemoakt hast un du dän sea wundavoll jemoakt hast. Wie danken die, daut wie uk dän Heiljen Jeist derwen haben, daut de Harlichkjeit Gottes en ons wonen kaun. Doa dank wie die fäa. Wie bäden, daut wie woaren doavon lieren, von waut de Bibel sajcht, un daut wie woaren ons doaraun hoolen, un daut wie woaren doa Acht opp jäwen, wan du derch dän Jeist aun ons schaufen deist. Wie freien, daut du daut Wuat, waut wie jeseenen haben, daut du daut woascht säajnen en de Hoaten, daut daut kaun doatoo deenen, daut wie jeistlich wausen, daut wie kjennen stoakja woaren, daut wie woaren mea kjennen fa die doonen. Wie freien om dien Säajen, em Nomen Jesus. Amen. Darf ekj Plauz nämen?